Channel ho kavet na mi, kei bou kahi poi, ave jouse kitilkhona, nampi kongtol, nam lamkai ahin, social media a Pathen thu ho asei ji a, ahilou le namsung thu ahilou le vannoi leiset hui nin dan ho update ahin bol jing ahin, kaga ngaito le tunia mut khat lou pi a hung thi jeng ma chu kaga ngaito le ka shock jeng in na. Tua hi ka tahsan thei nailou hi na, athi jong hi. Tia ka thisan a ka penpi tahtah ahilou vang a chu ka pohnat mama jeng ahin, ka sopi vang ka gel a ka laina ahin. Te ho, avel in nabonchauvin nikho pha, jan pha in bol in. Tunia ipi topic a ina houlim diu ham ti ahile, kei seilou vang tamtah ihet nahet diu hitauvin, tuni i sopi teu, i melma teuvin deilou bol a ana bol uva, ambush ana bol chunga thilong ijat ham khat lampam ahilou le gari chunga kikap lih den um pastor Pathen lhacha ho ahiuvin na. Khat vang chu sohcha in. Hijongle ka seinom chu alah uva chu ka pohnat pen tah khat, adang ho chu ka pohnat poi kati mong man ahipon na sopi te ho. Hijongle Pastor Paogoulen Sitlhou kiti pa chu social media a active mama jing ahin. Kei dih dih in a channel ho kavet na mi, kei bou kahi poi, ave jouse kitilkhona, nampi kongtol, nam lamkai ahin, social media a Pathen thu ho asei ji a, ahilou le namsung thu ahilou le vannoi leiset hui nin dan ho update ahin bol jing ahin, kaga ngaito le tunia mut khat lou pi a hung thi jeng ma chu kaga ngaito le ka shock jeng in na. Tua hi ka tahsan thei nailou hi na, athi jong hi. Tia ka thisan a ka penpi tahtah ahilou vang a chu ka pohnat mama jeng ahin, ka sopi vang ka gel a ka laina ahin na. Kaga ngaito le namsung dinmun u hi abol thei thei, thusei thei, hin it um tahtah, ina molimsan tamtah aum tan, iga gel le ka pohnat mama jeng in, i namsung u hi nam lamkai ho hin ipi lunggel anei diu ham vang kahe pon na. Ken thu kan sei ho hi nam lamkai ho gotna ding ahilou le nam lamkai ho musit dinga imacha thu kasei na, imacha neina gelpeh uvin lang, ka lunggel kan sei maimai ahin na. Ka pohnat val jeh a thu kan sei joh tin neina lahpeh uvin lang, ka nam mipi te jousen na. Ajeh hi 2023 gal kipat a pat a hi kei jong frontline hi tahtah ahilou le muntin phah louna gam hi kanei behseh talou ahin. Tuni chan gei a rally kichena ding akiti a jongle, dharna hihen lang ima jouse jongle, ka fail na um kha nailou ding non, namu diu hin. Social media ka YouTube channel mangcha video kan bol jing ahin. Tuni chan gei a ka fail kha nailou hijongle, chumasang jep a i sopi teni thi tabang mama deilou bol, i sopi te Milong hon deilou tah in tuni Lamka langa TBA ho ahiuvin amaho hi. Mi li ahiuvin, khat chu asohcha ahi tiuvin. Iga ngaito le Pathen in athi diu hin alhinsah e, tia lah thei tho ahi nan, hijongle mihem chu itia ithi ding, iman ding kisei thei lou ahi jongle, athi dan pau chu iga gel a na. Thi pha, thi jong hi dih pouvin. Direct shot ahi jeng in na. Ambush ana kibol a, hilai vang chu thengtah in sochat ni vang um behseh lou ahi jongle. Angaito le, ka pohnat in, i namsung uva Pathen lhacha ho gei gei in thina manna ana to jeng vang kaga ngaito le, pohnat um mama jeng in, abana koi thi be nalai diu ham ti jong hi kisei thei kit lou ahi. Nang jong nathi thei, kei jong kathi thei ahi na, ti chun sopi te ho, ka nam mipi te jouse. Damlai sung hin thi nunga kingailut hi panna khat cha um talou ahi na. Tubang in kei jong kathi thei, nang nathi thei ahin. Kathi nung sanga ama chun mi min Gangte ahilou le, hiti tin thilpha ana bol in, nama ding na natung tung, keini imacha kihet phah talou ding ahi na. Ahuti jeh chun ka nam mipi te jouse na, i damlai sung in kingailu te na. Thi nunga kingailut kiti hi apanna ding khat cha um pon na. Akhuti jeh chun, tuni ga gel a insung mi deh deh a, Pastor Paogoulen jong chu khangdong chang hi nalai mai thei ahin, ajinu chu alhiso noi ga vel le, vojang nan um mama jeng ahin na. Ipi ham, nangho natoh lou man in pohnat nanei hih uvin tin gel hih uvin lang, i sopi chung bou a hung lhun teng le bou pohnatna nei ding nam ihiu ham ti jong hi kalungdong ahitan na kei jong. Nam thu hi kasei be nom lou ahin, kalainat tho ahin na kei jong. Hiche jong hi nam a dinga social media platform kinei ahin, kanam mipiten nei support u hi, nangho ding gel jal a kei jong kajo chan a panla kahi na. Hiti chun imelmaten eidel del jing diu ahi ho, ijam jam jing diu ham ti jong hi question lentah khat ahin na. Eihon imacha ilethuh lou diu, khankho a Christian ihiuve, lam khat a tamjo hi Christian ihiuve hijongle ilethuh phat le talou ham na kanam mipite ho. Eihon hitia ivet vet jing diu, amahon eitha tha jing diu na. Iga gel le pohnat um ahin na sopite ho. Hiti chun tunia jong hi kapohnat val jeh a kahin sei ahin, Pastor Pa Goulen jong tuni a YouTube channel jong kave jingin, kei dinga jong kakitilkhou, ka inspiration mama jing ahin na, ama ka leader tileng seikhel pong katin, mipi jousen kei bou kahilou dingin. Tunia a YouTube channel a thil asei ho man tamtah tah tuni ijat niu hi achai niu hi tan na sopite ho, pohnat mama jingin. Ibai kilo dam na, tuni Pa Goulen, Pastor Pa Goulen Sitlhou, ahile alhacha ho jouse athina ho iga ngaito le, lunglhai vang umlou ahin na. Nathina u hi mohseh a nam mipite jouse hung kigel lou ding ahin, le langkhat kagel gel ahile anomsa masa nahi tauve na. Nathina u hi inam sunga phat masa lai kitomona hijongle, kitona hung hihen lang, kingailut behsemna hung hihen lang, kikhotona, kihetthemna nangho jal hung hi teitei dingin hung kahin sei na. Tichun mabana jong hi tua hi ban update um jing ahin, itih chan vang kisei thei pon, hijongle asei dan u vale kahet toh vale 16 chan ho khu ban um ding ati, hijongle update hi vang hi kisei thei nailou ahin, ban neicha update dungjuia ken jong kajo khamkham a kahetna dungjuia chu kahin sei ding ahin. Tua hi kipan pan pan ahin, jinga ipi hung ti ding kisei thei lou, ban hung khau mai thei ahitan na. Tichun kanam mipite jouse, nunao lham chapang nei ho le chapang ho nanei uva jongle, jan hon mo pot pot sah hiuvin lang. Tulai hi thu pha tapoi le danger in na, eiho kikah a hung boina tamtah um thei ahi jeh in. Damna pen chu ina i um uva, chingthei tah in koiman eiho dinga damdoi pha pen hin tin. Ahuti chun kanam mipite jouse, tuni thite ho chu ga ngaito le, a insung mite ding, ei chu ima kihi jongle, ken kasopi bang bang kagel a kapohnat hi nona, pohnat anei uvin lang na. Insung mite jong, athi ho jouse insung mite jong Pathen in lhamonna insung apeuvin tin, phatthei boh dingin katemin, tuni lha hung candle night aumin, Koitelui area sung sese ahin, candle light adeuvin, muntina hi candle light hi akho kho hin abol uvin. Hichun ken jong ban neicha in kajo chan in video kakap kit in, nangho jong vet thei thei in navet uvin lang, ahoi le hoilou thu sei hih uvin na. Jo khamkham a nam a dinga pan kila chet ahin, ila lah dan u khenkhat, la sah them lang, hilou le khenkhat thusei them lang, hilou le khenkhat media lang ti ho na. Achom chom um ahi jeh chun kanam mipite ho kingailu tiuvin. Ahuti a chu tuni hi ipankhom phat u hitan na, kanam mipite ho ivaigei val val jeng tauve na, abana koi hung thi be dam a kisei thei talou ahin ti chun, pangkhom taute kanam mipite ho, nang lai jon, kei lai jon, nang akhuti ama akhuti khuti ti phat hi talou ahin na. Khatvei hi amaho tunia thi sese hin kitona le inam sunga phatthei boh hen lang, athi ho jong, alha ho lungmong in choldoh uvin tin, insung mite ni jong lungmong tah in Pathen in lungmon ape hen lang ti chu kahin sei thei in tin, mi mina kasei lhinglel, kabol, kadei talut val jeh a kasei khel, kabol khel jong mi mina tamtah ahung um ding ahin, hichun kasei kha ho um a le, Kuki chate jouse, kanam mipite jouse, Pathen in phatthei boh soh hen lang, hat in lang hangin pan lai tiuvin, kasei khel um a le Pathen min kingaidam uvinte. Video ban neichan abul a pat ajo chan gei nave uvin lang, ave ho jouse, candle light tunia vigil kibolna chu Pathen in insung mite lungmon ape tahen, ti chan chu kahin sei thei in tin. Ban neichan video chu nave taute, kakipah e chan chu. candle light kite hi o. Kaprang ahi lai hi. Lai hi Kaprang ahi. Ti tuni hi sopiteu, athi ho lunghempina bandh kibol, total shutdown kibol pai jeng Kaprang a pat ahi kan kap phei ding ahin, ban hi chan ve jing ute o. Kaprang a thil kibol ahi na. Candle light duty jong aha bol lheh jeng uve. Hello, sopite ho, hilai hi ahile, Monglenphai a i sopi u le naote lunghempina jal a chu candle light vigil kibol kit ahin, i ga gel a le pohnat um in, i sopiteu kithana ho, ban nei chan ve tiuvin, tua hi lai hi Monglenphai a hitia hi candle light road a hitia hi mipi tuni i sopiteu melmaten deilou bol tah ambush ana bolna jal uva chu, en jong ngailutna jal a i jo kham kham a pan ka ga la ahi na kei jong. Nam sung hi vet le lainat um in, ga gel a le pohnat jong um in tunia athite jong chu, hiti tabang a thi dinga deisah jong um pon. Hijongle, i bailo diu ham na Pathen thilgon ahi mai in na. Tua hi ka che lai tah ahiuvin. Tol te, tol te ma sei ve ta. Video ka tua hi Torbung. Torbung a sopi u le nao mun tina um jousen. Hiti hin pan alauvin. Hon na bol hoi ve. Na bol hoi mama jeng ve. Lai hi sopi Torbung te ani lai hi. Hi pan alau hi. Tolen, sorry, Tolen hi o lai khu. Tua hi ban nei cha. Na vet kit u tai o. Ni lai hi Vajing, Vajing a i kit tan na. Vajing a hi vigil candle light. Candle light ati kit tauvin, ban nei cha na ve tiuvin. Lai hi le Vajing o. Lampi a hitai, masanga i sopi pau. Athi ho tabang a chu, tunia athi te ani jong i dom mama jong athi ho hi na ga gel a le pastor Pathen cha hi nalai uvin na. Ban nei cha lampi a hitai ni ding uvin. Pohnat um mama jeng e, a fel thei mama jeng uvin. Ai, hitin pan la khom chi ti ve sopite ho a phoi mama jeng in. Tua hi, a bana khu tui, hoi, bana khu ipi tai. Buljol. Buljol lang na ve kit tin. Na ve jing utin, lai hi le Buljol. Kit tai. Gari jong lai thouvin pan jong um in. Buljol te hitin pan ala ve. Hilai hi ahile T Champhai na. Champhai ban le, hilai hi T Champhai to Koite. Lai hi Koite. Tai. Ban nei chan vet diu hilai chan bol vam na ti ho hi. Nahet nom diu katahsan in i sopi pau, i sopi teu, athina chunga. Light avah vah le, gari jong alai sau sau e. Tua hi Koite ground. Lai hi ahile, K Munnom kom na. Koite waiting shed ahi ta lai hi. Ban nei chan na veu tin. A kho kho bou kan sei ding tai o, guys. Khonghoi veng. Lai khu khu hi le Kiangjang o. Kiangjang ahitai lai hi. Kiangjang te nasatah in pan ana la uve, hoi a bol hoi mama jing uve. Lunghempina. Lai hi ahile, Kiangjang khu, Lhangnem o. Lhangnem te chun ha bol hoi lheh jeng uve, Janglenphai toh kimat ahitai o hiche. Lai hi Lhangnem. Candle vigil night. Candle night na. Lai Lhangnem. Janglenphai ho, hilai le Janglenphai kit tai. Janglenphai. Pan na hoi mama jeng uve Janglenphai te ho. Lai hi Tuijang. Lai Chullouphai. Chullouphai te Gamnom. Aja bana khu Boljol. Thila sung hitante, guys. Candle light na. Boljol ahitai hiche. Bol hoi lheh jeng uve, Boljol te nong hin. Ti pan ana la uve. Boljol. Lai ho hin candle light. Tai bana kiteng phei jeng ho, sopite ho. Tam mong mong ahi, i kingailut dan u. Ahoi mama jeng hitin, hi nam a dingin pangkhom jing u hite na sopite ho. Chan chu intin. Candle light chu ana sa mong mong in. Tai pa phei jeng hi o. Koitelui area sung sese hi. Lai hi candle light kiti ahi. Hichan chu intin.